وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. زلزلت المدينة على عهد عمر. Ӏумар заман чохьа Медината цигахьа мохк бегинера, Мединат егинера. فقال, Ӏумарс аьлла хиллера: يا أيها الناس, аьлла, хӀай нах, ما هذا, хӀун ду хӀара, аьлла. ما أسرع ما أحدثتم, масех цхьа къахьарчий аша, масех цхьа Ӏесалла яржакх, оцу Ӏесалла тӀехь къахьарча дар тӀехь масех хилла-кх шу, аьлла. لئن عادت لأساكنكم فيها. ХӀара мохк, хӀара Мединат юха а егахьа, оха Мединатехьа со шуьца Ӏийр ма вац, аьлла. وقال كعب, иштта КаӀбас аьлла хиллера, дийцина хиллера: إنما, КаӀбул Ахьбар олу кхунах. إنما تزلزل الأرض إذا عمل فيها بالمعاصي. Баккъала латта дега ма до, хӀун дича дега до иза аьлча, оцу латта тӀехьа Ӏесалла яржича, къинош хьаьрчича. فترعد فرقا. Кхералой тохало иза, и латта, къинош хьаьрчучу хенахь. ХӀунда тохало иза? من الرب جل جلاله أن يطلع عليها. Оцу хьаьрчуш долу къинош дац, АллахӀа Ӏазза ва Джалла оцу къинош тӀехьажар, и тӀехьажарна кхерало, тӀехьажар ву олий, и тӀехьажарна кхоьруша и латта кхерало боху, тохало боху иза. Наха хьаьрчуш долу къинош АллахӀна гуш ду иза, делахь а иза оьгӀаз вахана, цо нахана бекхам бан кхералой латта, кхералой тохало боху. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى الأمصار. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз боху бусалбанех цхьа нийса лелош волу халиф хилла-кх, массарна вевзаш ву иза. Цо шахьаршка яздина хиллера, ша халиф волчу хенахь кехаташ дахьийтина хиллера. أما بعد, аьлла, цул тӀаьхьа, аьлла. فإن هذا الرجف شيء يعاتب الله عز وجل به العباد. ХӀара мохк бегабар, иза хӀун ду аьлча, АллахӀа шен лайшка боккхуш, цара бехкам бу, бехк боккхуш. АллахӀа шен лайшка бехк боккхуш тодарийтина ду хӀара латта боху цо. وقد كتبت إلى الأمصار, ас яздина кехат шахьаршка, أن يخرجوا في يوم كذا وكذا, уьш арабовлийла аьлла, цхьана дийнахь, في شهر كذا, цхьана бутт чохь, فمن كان عنده شيء فليتصدق به, сагӀа дала шен хӀума йолчо и сагӀа лойла аьлла. فإن الله عز وجل يقول, лекха волчу АллахӀа боху: قد أفلح من تزكى, баккъала ма декъала хилла-кх и шен дегӀ цӀандина верг, массо а ирча долу гӀиллакхашех, Ӏесаллех. Шен дегӀ цӀандина верг ма декъала хилла-кх. وذكر اسم ربه فصلى, шен Делан цӀе а хьахийна, цул тӀаьхьа ламаз дина верг. Шен хенахь ламаз шен метта, шен хенахь кхочушдеш хилла верг аьлла Ӏеламнаха тафсирангахь. وقولوا كما قال آدم, аьлла хиллера цо. Аша олийла Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо ма-аллара. ХӀун аьлла хилла цо? قالا ربنا ظلمنا أنفسنا. Адамса, цуьнан хӀусамнанас Хьавас аьлла хиллера-кх: хӀай тхан Дела, тхайн догӀмашна зулам дина-кх оха, къахьарчдарца. И стом ма кхалла аьлла болу, и стом цара кхаьллинчу хенахь. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا. Оха тхайн догӀмашна зулам ма дина и къахьарчдарца. وإن لم تغفر لنا, ахь тхуна геч ца дахь, وترحمنا, ахь тхох къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين, тхо хиллане хир ма ду эшам хиллачарех аьлла. وقولوا كما قال نوح, аша олийла Нухь-пайхамарс ма-аллара: وإلا تغفر لي, ахь, я АллахӀ, ахь суна геч ца дахь, وترحمني, ахь сох къинхетам ца бахь, أكن من الخاسرين, со хир ву-кх эшам хиллачарах. وقولوا كما قال يونس, аша олийла Юнус-пайхамара ма-аллара: لا إله إلا أنت, шена Ӏибадат хьакъ долуш хьо бен ма вац, я АллахӀ. سبحانك, массо а вочунах цӀена ву-кх хьо, إني كنت من الظالمين, баккъала а со вара-кх зуламхошех. И къа аса хьарчдарца, шен дегӀан къа хьарчош волу стага шен дегӀан зулам деш ма вай, и къа хьарчийна шен дегӀан зулам динчарах ма вара ша, аьлла.